Hello student, today we will solve the numerical of transformer. Okay, so first numerical, read it carefully. 80 kVA, 1000 divided by 250 volt, single phase 50 Hertz transformer has iron loss of 800 watt, full load copper loss of 1200 watt. So find first efficiency at full load and power factor 0.8 lakh. Second, find the efficiency at half load and power factor of is equal to 1. Okay, so in this you have to find the efficiency at full load and second you have to find the efficiency at half load. Okay, so we already know the efficiency of formula at full load, that is this one. Efficiency at full load is equal to kVA rating into cos phi into 10 to the power 3 divided by kVA rating into cos phi into 10 to the power 3 plus Pi plus PCU full load. Okay, that means when you are finding the full load efficiency, then copper loss should be at full load. Okay, again at any load formula is that one. So efficiency at any load is equal to n into VA rating into cos phi divided by n into VA rating into cos phi plus Pi plus n square PCU full load. Now why n square? Because when the load is changed, copper loss current is changed. Okay, so here again this is the n fraction. N is the actual load upon full load. Suppose if you have to find the efficiency at half load, then your actual load is how much? It is 0. That is 1 by 2. That is 50 divided by 100. So you will get the 0.5. Okay. So when load changes, load current also changes by same proportion. So new I2 will be n into I2 full load, and if current is changed, then copper loss also change, because copper loss is equal to what? I square R loss. Okay. So new copper loss is equal to n square PCU full load. Okay. So these are the changes when load are changes. Okay. So this formula you have to use for efficiency at any load, and above formula, that is this one, kVA rating. Okay. If you are using kVA rating multiplied by 10 to the power 3. Okay. So this formula you have to use to solve the numerical. Okay. So first given quantity, it is the kVA rating. Then iron loss is denoted by Pi, that is 800 watt. Copper loss is denoted by PCU. Okay. And it is given full load copper loss. So PCU full load is equal to 1200 watt. Right. So first what you have to find? Efficiency at full load. Okay, for that power factor cos phi is equal to 0.8 lakh, and second you have to find the efficiency at half load. So for that power factor cos phi is equal to 1. Okay, so first we will find the efficiency at full load. So for full load, what is the power factor? Power factor is denoted by, you know that, by cos phi, and for that full load it is given 0.8 lakh. Okay, so cos phi for full load कितना है यहाँ पे? 0.8. Okay, so formula percentage full load efficiency full load equal to VA into cos phi, VA cos phi plus Pi plus PCU full load into 100. Okay, now the kVA rating is given, so just put the value. So percentage efficiency at full load is equal to 80. So it is in kVA, so 10 to the power 3. Okay, so 80 into 10 to the power 3, cos phi की value क्या है? 0.8. Okay, so again same thing here, plus Pi की value कितनी है? 800 watt, right? And the PCU full load is equal to how much? 1200 watt. So after putting the value and after calculation, you will get that answer, 96.97%. Okay, got it? Okay, so next what you have to find? You have to find the efficiency at half load. Okay, so first you have to find the n factor. So n factor is equal to actual load upon full load. So actual means 50%, half load means 50 divided by 100, so you will get 0.5. Okay, so n is equal to 0.5 value. Again here given the power factor is equal to 1, right? So here power factor is equal to 1. So यहाँ पे क्या करना है? cos phi की वैल्यू कितनी लेनी है हमें? 1 लेनी. Okay, so formula percentage efficiency at half load is equal to how much? 0.5. Okay, because formula is what? N into VA cos phi, N into VA cos phi. How do you show here? That one.
N into VA rating into cos phi divided by N into VA rating into cos phi plus PI plus N square PCU full load. That formula you have to use. Okay. So 0.5 N की वैल्यू कितनी है 0.5 VA rating that is KVA 18 to 10 to the power 3 cos phi की वैल्यू कितनी है 1. Okay. Again same thing PI की वैल्यू 800 है but now here the value is N square PCU full load. N की वैल्यू again 0.5 square into 1200. Okay. समझ में आ रहा? Okay. So what is the value of that efficiency at half load? That is 97.32%. Okay. तो ये फार्मूला आपको ध्यान में रखना है. अगर आपको efficiency at full load फाइंड करनी है, don't use the N fraction. This formula you have to use. Okay. ये फार्मूला आपको यूज करना है. Okay. efficiency at full load है तो कॉपर लॉस भी full load रहेगा. Right. एंड अगर हाफ लोड बोला है या फिर 75% लोड बोला है, देन हाफ लोड के लिए जैसे यहाँ पे हमने फाइंड किया n इज इक्वल टू 50 डिवाइडेड बाय 100, 75% पर 75 डिवाइडेड बाय 100. ओके. सो लाइक दैट. सो एफिशिएंसी एट हाफ लोड तो ये 0.5 मीन्स n की वैल्यू 0.5, यहाँ पर भी ये आएगा और यहाँ पे वैल्यू चेंज होगी N स्क्वायर PCU फुल लोड. दैट फार्मूला. ओके. नाउ न्यूमेरिकल 1300 डिवाइडेड बाय 110 वोल्ट 50 hertz 50 kVA transformer has full load copper loss of 1600 watt and iron loss of 1800 watt. Estimate the transformer efficiency at full load and 0.7 lagging power factor, half load and 0.85 lagging power factor. Again the same numerical. Okay. So write down the given quantity. Given is copper loss, full load copper loss. Okay. Full load copper loss is equal to 1600 watt. Iron loss 1800 watt, right? And rating is 50 kVA. Again you know that this value means this is the 3300 divided by 110 means 3300. It is the value of voltage V1 and 110 is the value of V2. Okay. So use the formula of efficiency at full load. So for full load efficiency के लिए power factor कितना है 0.7. So formula efficiency at full load VA cos phi plus PI plus PCU full load. Okay. Put the value VA means 50. It is in kVA. So 50 into 10 to the power 3 into 0.7. Okay. Again 50 into 10 to the power 3 into 0.7 plus power that is iron loss and plus full load copper loss into 100. So after calculation you will get that value. Okay. Second, you have to find the efficiency at half load. So again N is equal to 0.5. Here the power factor is given how much 0.85. Okay. So use that while calculating the half load efficiency. So again N into VA rating into cos phi divided by N into VA rating into cos phi plus PI plus N square PCU full load. That formula you have to use. Just put the value. Okay. All quantities put here. So after calculation you will get that answer. Okay. Both numerical are same. Next numerical. This 40 kVA 2200 divided by 220 volt 50 hertz single phase transformer has an iron loss of 250 watt. The resistance of low and high voltage windings are 0.005 ohm and 0.5 ohm respectively. Calculate efficiency at full load and load power factor is equal to 0.8 lagging. Okay. So again you have to find the यहाँ पे आपको क्या फाइंड करना है efficiency at full load और power factor cos phi की वैल्यू कितनी है 0.8 lagging. Okay. Given quantities are kVA rating is given that is 40 kVA. Okay. Voltage V1 is equal to 2200 and 220 is the value of V2. Frequency is 50 Hz. Okay. Iron loss is given 250 watt. Okay. Now the additional things are given here. The resistance of low and high voltage winding. Okay. So first resistance of low voltage winding. Low voltage winding means what? This is the value of V1. Okay. And V2 is the 220. So which one is the low voltage winding? Secondary side is the low voltage winding. बराबर है? Because
V2 की वैल्यू कितनी है 220 वोल्ट, सो इट इज अ लो वोल्टेज वाइंडिंग. ओके, सो हियर द रेजिस्टेंस ऑफ लो एंड हाई, सो दिस इज द वैल्यू ऑफ R2. समझ में आ रहा है? लो वोल्टेज वाइंडिंग मीन्स हियर सेकेंडरी साइड इज द लो वोल्टेज वाइंडिंग. ओके, सो 0.005 is the value of R2 and R1 value is equal to 0.5 ohm. Okay, now here what is the use of that value R1 and R2? Okay, so if you have to find the efficiency at full load, the formula you know that formula is VA rating into cos phi divided by VA rating into cos phi plus here given PI plus PCU full load. So in that formula all values are known, but the values of PCU full load is not given. That means what? By using this R1 R2 you have to first आपको क्या find करना है? First you have to find the value of copper loss at full load. Okay, so R1 R2, so you know that thing R1E is what? R1E is the total equivalent resistance. Again we will R1E. R1E is what? Total resistance referred to primary, and that is equal to R1 plus R2 dash. Now R2 dash is what? It is the resistance of secondary referred to primary, and its value is given as R2 by K square. Here R2 dash is equal to R2 upon K square. Okay, so R1E is equal to R1 plus R2 upon K square. Now K square is what? It is the transformation ratio. Okay, so you know the value of V2 and V1, so K is equal to V2 upon V1, that is equal to E2 upon E1, that is equal to N2 upon N1. So V2 upon V1 is no, so K is equal to 0.1. Okay, so first find the value of R1. Okay, then why we are finding R1E and I1 full load? Because copper loss full load is equal to I square R loss. Okay, so total copper loss full load is equal to I1 square full load into R1E. Okay, so R1E is equal to 1 ohm. Then find the I1 full load. So I1 full load formula you know. That one I1 full load is equal to KVA rating into 1000 divided by V1. Okay, and if you are finding the I2 full load, then it is KVA rating into 1000 divided by V2. Okay, so we are using here formula I1 full load is equal to 40 into 10 to the power 3 divided by 2200 volt. Okay, so you will get the value of I1 as 18.1818 ampere. Okay, so put that value in this formula, copper loss at full load I1 square full load into R1E. So you will get that value 330.578 watt. Okay, now all values are known, so just put the values in that formula. Okay, VA is how much? 40 into 10 to the power 3, cos phi given, that is 0.8. Okay, again same thing, plus PI is given, and we calculated the value of copper loss at full load. So after calculation you will get that value 98.218%. Okay, मैंने सब टाइप के एक न्यूमेरिकल लिए हैं. ठीक है, तो आप अगर समझ में आए होंगे तो आप सॉल्व कर सकते हो बुक में से मोर न्यूमेरिकल लेके. तो कुछ डाउट है तो मुझे पूछ सकते हो. ओके, सो नेक्स्ट न्यूमेरिकल, 250 kVA single phase transformer has iron loss of 1.8 kilowatt. The full load copper loss is 2000 watts. Calculate first efficiency at full load, 0.8 lagging power factor, kVA supplied at maximum efficiency and maximum efficiency at 0.8 lagging power factor. Okay, so this additional numerical. So आपको यहाँ पे मैक्सिमम इफिशियंसी फाइंड करना है और इफिशियंसी एट फुल लोड फाइंड करना है. ओके, सो PI अगेन आयरन लॉस इज 1.8 किलोवाट, दैट मीन्स 1800 वाट. ओके, कॉपर लॉस एट फुल लोड इज 2000 वाट. 250 kVA इज द KVA रेटिंग. ओके, क्या फाइंड करना है? इफिशियंसी एट फुल लोड, KVA सप्लाइड एट मैक्स एंड मैक्सिमम इफिशियंसी एट 0.8 लैगिंग पावर फैक्टर. ओके, तो दैट इज द इफिशियंसी एट फुल लोड. जैसे हमने 2-3 न्यूमेरिकल सॉल्व किया वैसे आपको सॉल्व करना है, राइट.
So percentage efficiency is equal to VA 250 kVA into 10 to the power 3. Cos phi is given, that is 0.8. Okay. Same thing, PI की वैल्यू दी है, that is 1800 watt, and PCU की वैल्यू है 2000 watt. So put the values, we will get that answer. Okay. Now आपको फाइंड करना है KVA सप्लाइड एट मैक्सिमम इफिशियंसी. ओके, तो ये हमने पढ़ा है. ओके, सो KVA सप्लाइड एट मैक्सिमम इफिशियंसी का फार्मूला एक बार देख लो यहाँ पे. सो दिस इज द फार्मूला. KVA सप्लाइड एट मैक्सिमम इफिशियंसी इज इक्वल टू KVA एट Nmax KVA रेटिंग इनटू PI अपॉन PCU फुल लोड. ओके, सो ये सेम फार्मूला है. सो KVA at Nmax is equal to KVA rating into square root of PI upon PCU full load. Okay, KVA rating is, that is 250 KVA, square root 1800 divided by 2000, so you will get that value. Okay, now second you have to find the efficiency at full load. Okay, so efficiency at full load का फार्मूला भी हमने देखा था. Okay, so that is the formula KVA at Nmax into cos phi 10 to the power 3, KVA at Nmax into cos phi 10 to the power 3 plus 2 PI. Why 2 PI? Because copper loss is equal to iron loss, and iron loss is also called as the constant loss. Okay, so we are using that formula. So efficiency at maximum efficiency is equal to formula KVA at Nmax into cos phi, KVA at Nmax into cos phi plus PI, where PCU, that is copper loss, is equal to iron loss is equal to 1800 watt. Okay, ये क्यों करना है यहाँ पे देखो, मैक्सिमम इफिशियंसी है एंड कंडीशन फॉर मैक्सिमम इफिशियंसी इज व्हाट, कॉपर लॉस इज इक्वल टू आयरन लॉस. बराबर. सो कॉपर लॉस की वैल्यू तो वैसे 2000 दी है, लेकिन हमें इसकी वैल्यू के लिए आयरन लॉस की क्यों वैल्यू ली है, बिकॉज आयरन लॉस को क्या कहते हैं, कांस्टेंट बोलते हैं. सो ये जो है वो लोड के साथ चेंज होता है, बट इट इज नॉट चेंज. ओके, सो PCU इज इक्वल टू PI इज इक्वल टू 1800 वाट. ओके, सो जस्ट पुट द KVA at Nmax की वैल्यू हमने निकाली थी यहाँ पे, पुट दैट वैल्यू 10 to the power 3. इसके लिए जो पावर फैक्टर है 0.8 सेम है. ओके, तो 0.8 प्लस यहाँ पे ध्यान दो प्लस 2 into 1800, सो into 100, so you will get that value. ओके, सो हियर हमने इफिशियंसी, मैक्सिमम इफिशियंसी भी फाइंड कर ली. ओके, नेक्स्ट न्यूमेरिकल. Single phase transformer when connected to a lamp load gave following result. Okay, so this is the observation table. ये किसका, ये क्या कैलकुलेट करना है आपको, efficiency and percentage regulation of transformer at I2 is equal to 25 ampere, that is second reading. Okay, तो ये किसका रीडिंग, ये जो न्यूमेरिकल है ये किसका है, जो हमने कल एक मेथड पढ़ी थी, दैट इज डायरेक्ट लोडिंग मेथड, दैट इज यूज्ड टू कैलकुलेट द एफिशिएंसी एंड रेगुलेशन. ओके, जो हमने पढ़ा था उस पर डिपेंडेड है न्यूमेरिकल. ओके, so here observation table is given, that is primary side, secondary side. Okay, तो फर्स्ट रीडिंग है, सेकंड रीडिंग है. तो फर्स्ट रीडिंग में आप यहाँ पे देख सकते हैं I2 की वैल्यू कितनी है, 0 है. पावर की वैल्यू कितनी है, W2 की वैल्यू कितनी है, 0 है. तो ये कौन सा रीडिंग है, ये नो लोड रीडिंग है. ओके, वाई नो लोड, नो लोड का मतलब है कि सेकेंडरी साइड में लोड कनेक्टेड नहीं है, तो जो सेकेंडरी करंट है उसकी वैल्यू क्या रहती है, 0 रहती है, क्योंकि करंट फ्लो नहीं होता. ओके, करंट फ्लो नहीं होता है तो जो भी E2 जो EMF इंड्यूस होता है सेकेंडरी साइड पे, वही वैल्यू एज ए V2 हमें दिखाई देती है. सो दिस इज द E2 इज इक्वल टू, ये जो है दैट इज द वैल्यू ऑफ E2. ओके, सो आपको क्या फाइंड करना है, एफिशिएंसी एंड परसेंटेज रेगुलेशन ऑफ ट्रांसफॉर्मर एट I2. मीन्स यहाँ पे इस सेकंड रीडिंग के लिए आपको एफिशिएंसी एंड रेगुलेशन फाइंड करना है. ओके, सो फर्स्ट फ्रॉम दिस ऑब्जर्वेशन टेबल व्हाट इज गिवन, W1 कितना है, W1 इज इसके लिए फाइंड करना है. सो W1 की वैल्यू कितनी है, 2510 वाट. ओके, W2 की वैल्यू कितनी है, 2425 वाट. ओके, सो अगेन फार्मूला हमने पढ़ा था, परसेंटेज एफिशिएंसी इज इक्वल टू आउटपुट पावर अपॉन इनपुट पावर. ओके, ये आउटपुट मीन्स सेकेंडरी साइड का रीडिंग ये है, प्राइमरी साइड का रीडिंग है. सो W2 अपॉन W1 into 100, पुट द वैल्यू, सो विल गेट दैट आंसर. ओके, नाउ सेकंड फाइंड करना है परसेंटेज रेगुलेशन. तो जैसे हमने बोला है V2 इज इक्वल टू V2 ऑन नो लोड, ये नो लोड रीडिंग है, तो ये जो V2 की वैल्यू दी है दैट इज द वैल्यू ऑफ E2. सो ये हो गया हमारा नो लोड वोल्टेज. ओके,
नाउ सेकंड V2 की वैल्यू, लोड पे कितना वोल्टेज है, V2 की वैल्यू है 97 वोल्ट, I2 की वैल्यू कितनी है 25 एम्पियर। ओके, सो फार्मूला ऑफ वोल्टेज रेगुलेशन इज E2 माइनस V2 डिवाइडेड बाय E2। ओके, सो E2 की वैल्यू कितनी है 100, V2 की वैल्यू कितनी है 97 डिवाइडेड बाय E2, ये हमने ऑलरेडी फार्मूला पढ़ा हुआ है। ओके, तो E2 क्या होता है, नो लोड वोल्टेज, V2 क्या होता है, लोड वोल्टेज। ओके, सो आफ्टर दिस यू विल गेट द आंसर 3%। सो दिस इज द रेगुलेशन। यहाँ पे हर एक टाइप का एक एक न्यूमेरिकल सॉल्व किया है। तो अगर आपको डाउट है, अगर न्यूमेरिकल में नहीं समझ में आता है, तो फर्स्ट गो थ्रू थ्योरी, जो भी हमने थ्योरी पढ़ाई है उसमें आप उसको पढ़ो, और कुछ डाउट हो तो आप मुझे मैसेज कर सकते हो। ओके।